Confederation of all Nagaland State Services Employees Association by September 23 day sub-district headquarters de protest hui thaga nishina All India State Government Employees Federation get support kurina Taikanla Kohima office de sit-in protest kurisha. Kuda village B Khel Dimapur Kanba Karabra condemn kurishi tinda Murija Gauri ke late Lushi Haralu la ghor osode phelabra Miss Queens kangi bisari gina saza dibo kushe Mogokchung Fazal Ali College la Political Science Department by International Peace Talk Day host kurishe Fazal Ali College People's College Jubilee Memorial College or Clark Theological College by it event day participate kurishe Singer Zubeen Garg la lash the second post-mortem karne Guwahati Medical College de loi jaise. Idu piche tela lash ke wapas Sarusajai Stadium de anisha. Union Minister Kiran Rijiju aru alak top officials kamba tela last rites day hisalo. Hello viewers, samne sab ke breaking news day swagat kore ase moi sichumangla phom khabar kan details ba janai dibo. Confederation of all Nagaland State Services Employees Association ba September 23 day sub-district headquarters de protest hoi thaga nishina All India State Government Employees Federation ke support kurina Taikanla Kohima office de sit-in protest kurisha. Kansia leaders Zumemo Lota Sanglao Aro Avizo Nino bra koishe ki taikando AISGEF laga 11 demands ke support kore. KCA the demands submit kurble Chief Secretary Nagaland ke lok kurubo koise. Taken by protest state employees rights or welfare ke bachabole nationwide effort la hissa asikoise. IB to laga po details para sai sabo. The program which we have organized for the dharna which is in compliance with the program which we have organized for the sit-in dharna which is in compliance with the call given by All India State Government Employees Federation. This phase-wise program has been chalked out by the Central Federation where we have held the general strike on 9 July 2025 and in continuation we have again organized this sit-in dharna and in the near future also this may continue till the goals are achieved. The 11th charter of demands set by the All India State Government Federation, you all know that we have handed out to you last time also. So even if you need today, we'll hand it out. These are the demands, which are not some are not so pertinent to our state also. So we have chosen out 5 demands for our state, and we have placed in our charter of demands, especially for Nagaland State. And we are also, after this press briefing, we'll be meeting our Chief Secretary and hand over the representation to Chief Secretary at 12. Continuation with the previous protest. One of our main agenda is to scrap NPS and restore OPS. Here we are talking about restoring the lives of people. Here we are talking about securing the life of lakhs of people. Here we are talking about securing the life of the old age parents and grandparents after retirement. We are continuing this agitation. The government is silent. The government is not responding to any of our representation and letter. And I'm afraid if this continue, this might lead our good governance to a failure government. This NPS is going to drag lakhs of people into the market, and I'm afraid that this might be a downfall and the biggest challenge of the state government of Nagaland. And therefore, I appeal and request the government. There might be challenges, implications, problems, but I'm sure there will be possibilities, ways and means to find a way and to restore back the OPS. And therefore, I appeal to the government to kindly respond and get back to us for the welfare of our employees, for the welfare of the citizens of Nagaland. Thank you. Some issues which state alone cannot take up unless the central government come in, and this is relating to all states, like reversion of NPS to OPS.
some rich states, they have already returned back because they have enough resources. But as states like northeastern states or any other states, I think it may take time unless the central government come in. So that is why we are supporting the movement led by All India State Government Federation for the union government to scrap the PDRFA Act and roll back from NPS to OPS. So let us hope that in not so distant a way the government will at least hear the voice of its employees. The program which we had organized for the Kuda village B Kel Dimapur Kanba Karabra condemn Krisha Tinta Murija Gaurike late Lushi Haralula Gorosode Pelabra. Ekta press release the village office by to haircut ke despicable or detestable koigna term Krisha. Aro Koisha ke itudo ekta bia koshish tagishi insult Krigna tension anibuli. Takan by to be Koishi ke kunaba bia or headful Pabana Tagabrahi enega kurubo paribo koigna. Authorities can Karabra one Krisha ki misquains can get bisarigina saza dibo Koisha. Mugokchung Fazal Ali College La Political Science Department by International Peace Talk Day host Kurisha. Clark Center for Peace Research and Action Logot Miligina team Act Now for a Peaceful World Vitorba Loisha. Clark Theological College La Associate Professor Dr. Toshitim Chandra Peace Luxury Nohigina Necessity Ase Koigina Keynote Address Kurisha. Taibra Hudai Dinde Manukange Joldi Justice, Equality or Culture Peace actively promote Kuruble Lage Koigina highlight Kurisha. Taibra peace threaten Kuralaga conflict, inequality, misinformation or corruption are global or local challenges can be point out Kurisha. Students can get better future benably, ethical, courageous, actions globally Anurod Kurisha. Fazal Ali College, People's College, Jubilee Memorial College or Clerk Theological College by the event day participate Kurisha. Kohimade Confederation of Indian Industries Center of Excellence on Employment and Livelihood, Bra Nagaland Business Transformation Program or Entrepreneurs Development Forum introduced Kurisha. Capacity building, mentorship or market linkages bra micro entrepreneurs ke empower kurubule la maksad ba Kurisha. Idu program ba state la entrepreneurship ke strengthen kurubule la opor focus kurigina kurubule asikurisha. Assam Rifles Kamba 15th then National Integration Tour 22 September Day Headquarters Spare Corps Dimapur Day Khatam Kurisha. Tengnopal District Manipur ba 31 member delegation, 26 CSOS representatives or 5 Assam Rifles personnel ke milaikina Taikange General Officer Commanding Spare Corps ba warmly received Kurisha. Session the Bhal chance tagisha top leaders kanke law kurubule or armed forces kanba Kenega country ke bachai kina sabke eki grow kurubule modot de itu hikisha. GOC bra itu idea ke praise kurisha or delegates kanke hudishe takange hikishe itu bra communities kange bhal tarika bra modot dibule. Nagaland University laga Vice Chancellor Professor Jagadish K. Patnaik bra Fishes of Nagaland Status and New Editions koikina ekta notun kitab release kurisha. Kore Nagaland University la Associate Professor Dr. Pranay Punch Pankaj or Mokokjung Fazal Ali College la Assistant Professor Mr. Rejuba Pongendo author tagisha. Kitab to academic publishers and distributors Lucknow, India bra publish kurisha. Aru the kitab bra Nagaland freshwater laga fish species can offer kuribo jundu bra region rich or unique aquatic biodiversity can highlight kuri. Release wala even day Professor Bendang Au, Professor Ranjit Kumar or Dr. Lubeno Muzebra Hisalish. Lumami Nagaland University bra one-day workshop organized kurisha. Northeast India the language
revitalization upor workshop loise. Naga Tribal Language Studies Nagaland University la Center bra organize kurise. Northeast Institute la Language and Culture Director Dr. Vijay A.D. D'Souza bra resource person thagisha. Dr. D'Souza bra 3 session lead kurise. Language endangerment revitalization efforts la mixed emotions aro Russo aka language day tailaga kam upor focus kurise. Nagaland la scholars, faculty aro community members can participate kurise. Nagaland government ra job reservation commission set up kurise. Government jobs review kurigina reservation policy bhal kuribole karne set up kurise. Public employment day sub tribes ke fair representation dibule la goal bra kurise. Retired IAS officer R Ramakrishnan ba commission la head asikurise. Our Monday din ba commission form kurise. Home, Law and Justice, Higher and Technical Education are personal departments saka senior officials be to commission stay asikuise. Idu panel ba current reservation system bra kiniga tribal representations are changes suggest kurigina study kurubo kuise. Idu hi noikina tribal bodies, student groups or employee associations ke public opinion lobole karne consult kurubo kuise. Reservations se quality hua laga qualify hua laga notun criteria set kura reserved jobs saka percentage decide kura or backward tribes ke kiniga reservations check kurubole lake key tax can be kurubo kuise. Current system de gaps can fix kurubole be suggest kurubo or better monitoring kurubole karne tech based tools be recommend kurubo kuise. Report submit kurubole commission lagot 6 moina ase kuise. Edu kam de finance department ba fund kurubo or home department ba support dibo kuise. Mogokchung Sangtamla whole day twisted in enhancing teacher excellence with the teacher app empower, educate, elevate launch kurise. Mogokchung Deputy Commissioner Ajit Kumar Verma bra event grace kurise. Bharti Airtel Foundation by District Education Office of Miligina organize kurise. District la education outcomes bhal kurigina teacher capacity strengthen kurubule la maksad bra kurise. PPMA Day, September 21 Day Assam Rifles from Modern College Day, Operation Sindhu upor motivational batchit kurise. Lecture Jundu Jawan Outreach Program la hissa ase, idu do India laga airspace ke bachawle, planning, execution or defense measure ke milaigina armed forces la bravery ke highlight kurise. Students can buy interactive session homoy bishi interest dikhaigina bishi sawal hudise. Even though patriotism ki inspire kurubule, Jawan Khan Majede Rishta Mazboot kurubule, or Tekan ke armed forces Shamil Hobule, Hosa Dibule Maksad Ba Kurisha. Program the students kun teamwork or leadership la kotha shikiche, Tekan laga gratitude or applause bra khatam wishe. Jana Mana Assamese singer Zubeen Garg September 19 de Singapore de Mauritius. Tai Mauritius piche Kaziranga University Jorhat te ekta Naga student bra tai upor biya comment kra bra campus de tension holajation. Local residents can host a premises de gushigina mamla to gorom hoi jaise. Hoilibi Nagaland aro Assam governments can bra Naga students saka surakshit ensure kurisha. Longtimer actor student aro Kaziranga University la students union la leader bra kuishige 358 students kange police or officials la modat bra surakshit bra Dimapur de evacuate kurishe. Longtimer bra sabke dhanyawad dishe dukh samay te modat diya bra. Myself, Longkumer, currently a third-year student of Bachelor of Pharmacy in Kaziranga University, and also the student representative of Naga Student Union Jorhat. Idu incident do bishi unfortunate ase. Idu 20th September rati de 7:30 in our start hoise actually. To idu start incident hodo video ekta viral horne ase. To idu video do ki ase bole do one of our Naga brother tai jokingly ekta comment banaise like why the shops were all closed. To
তাইলা সাথী আনবা তাইকে ইদু জুবিন গাৰ্গ মৰিছে মন লাইক দ্য পপুলাৰ সিঙ্গাৰ আছে তাইতো ইনা কোৱা তো মন নাগা ব্ৰাদাৰ তো অলপ বিয়া কৈ দিছে ৰিপ্লাই তো ইধৰণে ইটো ভিডিঅ'টো কোনোবা তাইলাৰ এমং দিয়াৰ ৰুমমেটছ একজন বা বেক সাইড বা ভিডিঅ' লৈ থকা তো ডিপাৰ্টমেণ্ট গ্ৰুপ চান্দি পাতাই দিছে তো তাদিৱা সব জাগাতে স্প্ৰেড হৈছে তো বেছি দেৰি হৈ গৈছে না তো লোকেল চান বি জানি না আহি দিছে তো মন কাজিৰঙা ইউনিভাৰ্চিটিতো দুইটা হোষ্টেল আছে দেট ইজ দ্য হুনাৰু আৰু ওৰাং হোষ্টেল তো মইতো হুনাৰু হোষ্টেল আছে আৰু এইটো ছোকৰা মন নাগা ব্ৰাদাৰ বি হুনাৰু হোষ্টেল আছে তো ফাৰ্ষ্ট তো এইটো ওৰাং বা আছামিছান সব এইটো খবৰটো শুনি না ভিডিঅ'টো দেখি না তাহান ফাৰ্ষ্ট আহিছে কথা ক'বলৈ তো তাহান কণ্ডিশ্যনটো থাকিছে মন নাগা ব্ৰাদাৰটো মাফ মাংব লাগে নীল ডাউন কৰনা তো মন বি এইটোতো বেছি ডাঙৰ চাকৰা নলাও কিনা তাইকে কিবা কৰি দিছে নীল ডাউন কৰিলে মন বি উপায় নাই এইটো খতম কিনা কৰোঁ এইটো ভাবি নাথাকাৰ কাৰণে মন বি এইটো নেচেচাৰী ষ্টেপছটো লৈছে আৰু এইটো টাইমতে কোনোবা এইটো ক্ৰাউড বা কোনোবা এইটো ভিডিঅ'টো বাহিৰতে চাৰ্কুলেট কৰি দিছে তো আৰু এইটো ভিডিঅ'টো অল আছাম ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন তাক যাই আহিছে না তো তাদিৱা লোকেল চান গেদাৰ কৰা শুৰু হৈ দিছে তাহান মন হোষ্টেল মেইন এণ্ট্ৰেঞ্চ ইউনিভাৰ্চিটি মেইন এণ্ট্ৰেঞ্চ এইটো সব বাঙাই না গুচি দিছে তাহান আৰু মন চিকিউৰিটি বি Singer Zubeen Garg la last do second post-mortem karne Guwahati Medical College de loi jaise. Idu piche tala last ki wapas Haru Sajai Stadium de anishe aro Kamar Kuchi de cremate kurbo. Chief Minister Himanta Biswa Sarma aro alak leaders kamba taike tribute dishe. State Purade schools born ase aro Kamrup Metro District de government offices can be born kurishe taike respect dikhai kina. Tala final journey ki sabuli nimide fans kan nimide ekta dango screens set up kurishe. Cremation the pura state honors by lobo or police can dilaga coffin do turibo. State by dry day ko ikina declare kurisha or make a liar by funeral procession la restare wine to can bon kuribo kushe. Union Minister Kiran Rijiju or alak of officials can bra dilaga last rites day hisalobo. Assam laga musical icon Zubeen Garg ke Tuesday de alak political leaders aro ghor manu khan ba tekan laga final tribute dishe pura state honor ba tela cremation no hagide Chief Minister Himanta Biswa Sarma Union Ministers Kiran Rijiju Sarbananda Sonowal aro Pabitra Margarita khan ba singer ke cremation site Kamar Kuchi de homesh dishe Bollywood singer Papun Brabi Zubeen ke last tribute dishe Zubeen na 85 साल बाबा माइकी गरिमा साइकिया के मिलाइकिना अलग-अलग स्टेट लीडर्स कॉलीग्स फ्रेंड्स और फैंस खान बा cremation ground विजिट करिसे Zubeen के आखिरी बार सावले Zubeen के पूरा स्टेट ऑनर्स लगले कमरकुची एनसी बस्ती दे cremate करबो जुंदो गुवाहाटी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बा 20 किलोमीटर असे और लेग्स फैंस वेल विशेस और सेलिब्रिटीज बा ताके शांति दे होमेश दिबो Chief Minister Himanta Biswa Sarma bra lead kurigna Assam authorities kan ba illegal immigration kan rukhabole la chuli thaka kam de 37 Bangladeshi nationals kan tai kan la country de wapas pathai shigushe Sarma bra hopta de 35 to 40 manu do pathai de kuishe kodi tai kan ba proper documents na thake kina illegally buhi thaka bra idu bi kuishe ki Assam de bra illegal immigrants kan bra जल्दी पहचान करिगिना हटाई दिबोले ताई लागा कमिटमेंट खान रीअफर्म करिसे Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma bra Saru Sajai Stadium de Zubeen Garg ke tribute dishe thousands fans Saru Sajai Stadium de jama hoise Zubeen Garg ke farewell dibole जोआ 2 दिन मानु खान बा Zubeen के immense love और respect दिबोले कारणे कुरिसे गइसे Manipur Kangpokpi police पर September 17 ला मोदबुंग assault case de एक जन के गिरफ्तार करिसे गलतकार ला नाम तो 29 साल
Saibam Lowum ase aro tai bra Tangkul Naga auto driver ke assault kurise. Police bra kuise Saibam do drug addict ase aro militant organization iku debi juri gina nai. Police bra mamla upor champing kurise. Ida man khata break lobo sai thik Nltv. Welcome back viewers, something inside breaking news. Mizoram BJP bra Monday din day Dampa Assembly by election nimide Lalmangai ha ke taikan candidate hisab de Tunisia. Election Commission do itiatak by election date Alan Grana. Lalmangai ha kun 50 sal ase tai the former Congress member, teacher or church kam de active tagishukusha. Tai the poila bi Dampa seat nimide 2 bar contest kusha. BJP bra koise ki tai laga jeet to development anibo or Dampa ke Delhi logot connect kubo. Ala candidates kando Zoram People's Movement laga Wanlan Sailova MNF laga Dr. R. Laltang Liana aro Congress laga John Khanase. People's Conference to contest nukuribo kusha. Analyst bra koise ki bipolar do Sal 2028 Assembly elections agere Mizoram politics nimide zaruri ase. Meghalaya la Javan football star 20 sal Ibaihun Kurbado Guwahati Hospital de kidney failure bra murishe. Taido tailaga talent goalkeeper nimide jani jai thagise aro state level running champion bi thagise. Tailaga sports career do idu saal shuruate kidney failure diagnosed hoi ja piche khatam hoi jaise. Manukhan la support aro ilaj iman loi thakile bi tailaga health do bia hoi jaise. Meghalaya Football Association and sports community bra tai murija ba afsos kurigina taige true talented or determined athlete kurigina matishe. Tai murija do Meghalaya sports nimide ekta dangor loss asikuche. Gasuapara block Meghalaya 60 Bostila residents kando Dagandagri Ra Rongchongri via Rongkongri Atabanga aro Wagibokri la Bia Rasta por Taikana Chinta Generation. Bagmara NH project under the rupees 3.37 crore bana rasta de potholes, cracks aro uneven surfaces asugusha. Activists Clinton Marak bra kushi ki contractors to manukhana suraksha ki risks de dalikina kamzor saman aro shortcuts bra rasta banaisha. Rasta the NH62 de travel kurubule khali ekta link takya nimide Delhi commuters aro emergency services kando travel kurubule dukpai asugusha. Residents kando project execution the delay rasta laga kam incomplete takya upor highlight kurisha. Takamba authorities Khange kam do bhal bra sabule bhal saman chalabule project the thik homoy da khatam kurubule aro government funds ke bachabule kurisha. Nltv Integrated Territorial Organization bra Meghalaya de uranium mining do wapas shuru hobole paribo koigina galat claim kra nimide National People's Youth Front ke criticize kurishe. Hedo bra koishi ki South West Khasi Hills de
Wakaji uranium mining project during the SAL 2009 approved hoise etu the protest karon thakise aru SAL 2016 de cancel hoise taikan ba notun office memorandum to uranium mining ki ijazat na dei aru certain atomic or strategic minerals nimide khali kunoba public hearing requirements ke olai koigina samjhaise uranium mining nimide mati malik aru local authorities kan logot permission lobo lagibo koise hedobra NPYF ke political reasons nimide manu kan ki mislead korise koigina accuse korise aru tai kan ke claim withdraw koribole koise tai kan uranium mining wapas shuru koribo opor warn korise Siliguri West Bengal de Saudi ekta 51 feet lamba Durga idol ba devotees kanke Ashirwad dibogase. Artisans kando swastika yuvak sangha pandal de festival shuru nohagiri idol complete kurubole mehnat kuriase koshe. Organizers pa koshe ke 51 feet Durga idol to North Bengal de sabse lamba Durga idol hobo. Taikan bra celebration samoy tango crowd ke manage kurubole special arrangements banaise. Idol the main attraction hobole set asikoshe. Durga Puja September 28 fra October 2 तक मनाबो। ये बात है कि सबसे पहले हम लोग ये नॉर्थ बंगाल में जो 51 फीट माँ दुर्गा का जो है वो मूर्ति हम लोग लिया था। सबसे बड़ा क्या नॉर्थ बंगाल में यही सबसे बड़ा है। प्रीवियसली ऐसा बड़ा पूजा कोई क्लब ने चैलेंज में नहीं लिया, हम लोग चैलेंज कर ले लिया। अभी टोटल वर्ल्ड जैसे है अस्थिरता में चल रहा है, वो ठीक नहीं है। तो अभी हम लोग इतना बड़ा ठाकुर जो है उसको बुला के हम लोग एक माँ का जो आशीर्वाद सब क्राउड मैनेजमेंट जो है ये पहले हम लोग का हम सोचे थे लोग जो ये जो रास्ता है ये है ऐसे कैसे हम लोग कंट्रोल करें, इसीलिए ये रास्ता बहुत बड़ा है विवेकानंद रोड, वहाँ से हम लोग बंद कर देगा गाड़ी का एंट्री, इधर से भी बंद कर देंगे। और हम लोग का बहुत सारा वॉलंटियर्स है, प्रशासन से भी हम लोग को मिलेगा। छत्तीसगढ़ जांजगीर चंपा डिस्ट्रिक्ट एक जन मानुब्रा तेला अंकल दो काला जादू कुरे कोइगिना मोराई दिशे इदु खबर दो मंडे दिन पुलिस बा खुलासा करिसे चंपा पुलिस स्टेशन ऑफिशियल बा कोइसे घटना दो संडे शाम कोटा डबरी लोकेलिटी दे होइसे गलतकारला नाम तो अजीत पाल आसे विक्टिम की हॉस्पिटल दे लय जाइसे हेलिबी डॉक्टर बा तेला जान बचाबले पारा नै पुलिस बा मामला पर छानबीन करि आसे डबरी एक बस्ती है, वहाँ कल खबर मिली रात को कि कोई अज्ञात बुजुर्ग सड़क पे पड़ा हुआ है। उस सूचना में जब पुलिस गई तो देखा कि वो खून से लथपथ है और कोई धारदार हथियार से उस पर वार किया गया है। उसका पता करने पर पता लगा कि वो राम प्रसाद पाल है, वही रहता है, 60-65 साल का है। और आसपास वाले लोगों से जब पुलिस ने पूछताछ चालू किया तो पता लगा कि कोई व्यक्ति है जो कि उसको हंसियाँ मार के भागा है। आगे फिर पता करने पर पता लगा कि अजीत पाल नामक एक उसका भतीजा है जो कि सामने ढाबा चलाता है और वो भागा है उसको मार के। तो पुलिस तुरंत ही धरपकड़ में लगी और कुछ देर में पुलिस ने उसको पकड़ भी लिया। और जब उससे पूछताछ की गई तो उसने बताया कि वो ढाबा चलाता है और उसका जो चाचा है ये मृतक, ये तंत्र मंत्र पूजा पाठ ये सब में लगा रहता है। तो उसको ऐसा लगा कि इसके ढाबा में बिक्री कम हो रही है, चल नहीं रहा ढाबा, लोग आ नहीं रहे, तो उसकी जो है ढाबा ना चलने का कारण जो है तंत्र मंत्र करने का कारण हो सकता है। तो उसने इस डाउट में ये मेरी मुनाफे को कम कर रहा है करके पहले भी 1-2 बार उसने उसको बोला था कि ये सब मत करो, तो लेकिन उसको अंधविश्वास के कारण ये था कि चाचा के कारण ही हो रहा है, इसलिए भतीजे ने चाचा को हंसिए से मार के वहाँ मार दिया था और फरार हो गया था। बट पुलिस ने जो आसपास के लोगों से पूछताछ की उसके आधार पर उसको पकड़ के अभी जेल भेज दिया है। यूपी सहारनपुर दे 16 पुलिसमैन के सस्पेंड कर दिशे केरले स्वाब्रा और खास जुडिस जेनेगा नवरात्रि सिक्योरिटी और मां शकुमबारी देवी फेयर परमिशन नलय किना स्किप कराब्रा एसएसपी आशीष तिवारी ब्रा कोइसे तो कदम लादो पुलिस फोर्स दे कारा डिसिप्लिन बनाइकिना रखिबलेसे दाइब्रा कोइसे केरले नेस्ट और नियम के भंगादो अलाउ नकरिबो कोइकिना ऑफिशियल हिसाब सस्पेंड हुइजा कॉप्स कान के सेंसिटिव डिप्लॉयमेंट्स दे असाइन करिना ताकिसे हलिबे परमिशन नाथगिना एब्सेंट थगा पाइसे एसएसपी ब्रा कोइसे डांगोर रिलीजियस इवेंट समय लॉ और ऑर्डर बनाइकिना रखिबले बिशि इम्पोर्टेंट আছে और इटुदे फेल हुइसे कइले कारा सजा दिबो कोइसे
ड्यूटी लगाने के दौरान में ये अवगत हुआ कि 16 पुलिस कर्मचारी लंबे समय से गैरहाजिर चल रहे हैं और इसमें 4 कांस्टेबल, 3 हेड कांस्टेबल, 2 उप निरीक्षक और 1 निरीक्षक, साथ में 6 रिक्रूट कांस्टेबल ये गैरहाजिर चल रहे हैं। तो इनकी निलंबन की कार्रवाई की जा रही है और अग्रिम जो वैधानिक कार्रवाई है उसको जांच उपरांत किया जाएगा। ड्यूटी लगाने के दौरान में ये अवगत हुआ कि 16 पुलिस कर्मचारी लंबे समय से गैरहाजिर चल रहे हैं और इसमें 4 कांस्टेबल, 3 हेड कांस्टेबल, 2 उप निरीक्षक और 1 निरीक्षक, साथ में 6 रिक्रूट कांस्टेबल ये गैरहाजिर चल रहे हैं। तो इनकी निलंबन Supreme Court by decide Kurishi ki Chandni Chowk area te illegal construction la against High Court or MCD Tribunal laga kiman bhi stay order se idu 31 December 2025 pichire khatam hoi jabo. Justice Surya Kant or N Koteswar Singh na bench par koise ki juri kunaba problem ase koile do taikan 31 December na puncha agire Supreme Court e appeal korubole pare koise. Supreme Court by MCD ke illegal construction hatabole order dishe. और दिल्ली पुलिस कमिश्नर के कोशिश की एमसीडी के पूरा सपोर्ट दिबुले कोर्ट की तो भी कोशिश की एमसीडी एपीलेट ट्राइब्यूनल लगा प्रिसाइडिंग ऑफिसर लगा पोस्ट तो बिशी टाइम बा खाली से इदो कारणे सुप्रीम कोर्ट बा दिल्ली हाई कोर्ट ला चीफ जस्टिस के इदो इशू के साबले कोशे कोर्ट बा क्लियर कोशिश की इदो केस तो खाली रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी के इलीगल तरीका बा कमर्शियल यूज ते बदली क्रिया लगा मैटर्स निमिते आसे नेक्स्ट हियरिंग दो 2 हफ्ता पिछरे होबो इंदौर रानीपुरा एरिया रे मंडे राति बिशे पानी गिरा समय 3-story बिल्डिंग गिरिगिना एकता मोटा और माइकी मरि जाइसे डेब्री लगा नीचे दे फासी गिना था 12 मानु के बचाइसे और गवर्नमेंट हॉस्पिटल दे एडमिट करिसे गसे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट शिवम वर्मा ब्रा 14 मानु बिल्डिंग भितर दे फासी गिना थागिसे गसे रेस्क्यू ऑपरेशंस खत्म करिगिना डेब्री क्लियरेंस कुरा ला काम करि आसे इदु एरिया दे सेफ्टी मेजर्स कारणे इलेक्ट्रिसिटी काटि दिसे देखिए इस घटना में चूंकि प्रारंभिक रूप से 13 लोग थे अभी 14 लोग की सूचना है 14 लोगों में से 12 लोग को रेस्क्यू करके निकाल लिया गया था और उनका उपचार एमवाई हॉस्पिटल में चालू है एक बालिका अलीफा जिनको निकाला गया लेकिन जब वो हॉस्पिटल पहुंची तो उनको ब्रॉड डेड किया गया और एक फ़हीम जो व्यक्ति हैं जिनको रेस्क्यू किया जा रहा है उनकी भी डेथ रिपोर्ट की गई तो इस प्रकार से कुल 14 में से 2 डेथ रिपोर्ट की गई हैं और 12 लोग को सक्सेसफुली रेस्क्यू किया गया है जिनका उपचार अभी एमवाई हॉस्पिटल में चालू है। घटना को लेकर क्या कुछ लग रहा है कैसे क्या घटना हुई? देखिए अभी तक प्रशासन का पूरा फोकस था कि सभी लोग को सक्सेसफुली रेस्क्यू किया जाए और उनका स्वास्थ्य लाभ दिया जाए और अब चूँकि ये रेस्क्यू कंप्लीट हो चुका है अब इसमें हम लोग अभी मलबा भी क्लियर कर रहे हैं और आने वाले टाइम में इसकी पड़ताल करें। राजस्थान कोटा और बारान डिस्ट्रिक्ट से 6 टीनेजर्स 2 अलग अलग हादसा देब्रा पर्वती रिवर ला पानी ब्रा लई जाइसे कोटास काथोली एरिया रे 4टा मोटा मानदे शाम चौरा दाम ओसरे नदी थाकारे स्लिप होइकिना गिरिसे एकटा लाश रिकवर करबले पारिसे और 3 जन लाश बिसारिबले सर्च ऑपरेशन करिएसे सानडे दिन बैरेंस आट्रु एरिया रे नदी रे गसर करा समय 2टा मोटा पानी भितर घुसि जाइसे 3टा मानुले सेफली बाहर आनिबले पारिसे होइलेबि 2 जन दो उलाबले नापारा होइसे ताइजना लाश रिकवर करिकिना ताइजना खंदान मानुके दी दिसे NASA bra mande re 10টা নতুন astronauts introduce করিছে তাইখান কি মুন আর possibly Mars explore কৰাদে মদত কৰিবলে 8000 applicants kan মাজত পৰা চুনিছে গ্ৰুপ তে first time মতা খান ব্ৰাবি বিশি মাইকি খান আসি গৈছে গ্ৰুপ তে geologist could Mars curiosity rover de কাম কৰিছে SpaceX engineer কোন first private space walk কৰিছে আৰু পইলা লাগা SpaceX launch director খান আছে astronauts khando space te naja agere 2 saal nimide training kuribo NASA la acting administrator Sin Duffy bra Mars te jabole opor kotha kurise notun group to 41 active US astronauts te shamil hobo kuise NASA la flight director Norm Knight bra koise ki computation da tough tagise notun astronauts ke exceptional matise
अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्प रा ट्यूसडे पाकिस्तान ला प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के वाशिंगटन डीसी दे लॉक पाबले आसे इदु मीटिंग दो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ला 80th सेशन होमो आसे ट्रम्प रा ताइला सेकंड टर्म ला फर्स्ट UNGA स्पीच दिबो कोदे ताइब्रा अमेरिका ला तागत ग्लोबल कन्फ्लिक्ट्स खत्म क्रिया और 8 महीना भितरे ताइला अचीवमेंट्स ऊपर कथा करिबो ट्रम्प आरबी क्लेम करबले पारे कि इंडिया पाकिस्तान ला बीच कन्फ्लिक्ट ताइब्रा खत्म करि दिसे कइकिना हइलेबी इंडिया ला हिसाब कन्फ्लिक्ट मिलिटरी लेवल दे डायरेक्ट समझौता होइकिना खत्म होइसे ट्रम्प रा UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस और यूक्रेन अर्जेंटीना और EU लगा लीडर्स के भी लॉक करिबो इदु पिछे ताई एक मल्टीलैटरल मीटिंग भी लबले आसे कोदे कतर सऊदी अरेबिया इंडोनेशिया टर्की पाकिस्तान इजिप्ट UAE और जॉर्डन ला लीडर्स शामिल हो Tonight, the President will depart to New York City ahead of the 80th session of the United Nations General Assembly. He will be joined in New York City by the First Lady. Tomorrow morning, President Trump will deliver a major speech touting the renewal of American strength around the world, his historic accomplishments in just 8 months, including the ending of 7 global wars and conflicts. The President will also touch upon how globalist institutions have significantly decayed the world order, and he will articulate his straightforward and constructive vision for the world. The President will also be hosting bilateral meetings with the UN Secretary General and the leaders of Ukraine, Argentina, and the European Union. The President will also later in the day hold a multilateral meeting with Qatar, the Kingdom of Saudi Arabia, Indonesia, Turkey, Pakistan, Egypt, the UAE, and Jordan. After these important meetings, the President will attend a reception tomorrow night with more than 100 world leaders before returning to Washington. Washington DC de White House Press Secretary Caroline Leavitt pra Mandidin kuishi ke Western nations per Palestinian state पहचान करबले ला फैसला पर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्प बा मंजूर नाय लेविट ब्रा कोइसे ट्रम्प ला प्रायोरिटी दो गाजा रे हॉस्टेज कांगे छाड़ी दिबले और लड़ाई करी था खत्म करबले लगा आसे लेविट और कोइसे ट्रम्प ब्रा UN स्पीच दे इशू ऊपर एड्रेस करबले आसे As for all of these Western nations that are recognizing a Palestinian state, the President has been very clear. He disagrees with this decision. He spoke about that in the UK, standing right next to his friend, Prime Minister Starmer. And he feels this does not do anything to release the hostages, which is the primary goal right now in Gaza, does nothing to end this conflict and bring this war to a close. And frankly... And I think it's going to be okay, but it has been a brutal period of time. But this has been going on for a long time. This is not something that's over the last year, 2 years, but this has been for decades and decades. But we want it to end. We have to have the hostages back immediately. That's what the people of Israel want. They want them back. And we want the fighting to stop, and it's going to stop. But a lot of bad things. You know, Hamas said that they're going to put the hostages up as bait. They're going to put the hostages in front of any attack. As for all of these Western nations that are recognizing a Palestinian state, the President has been very clear. He disagrees with this decision. He spoke about that. Trump administration by Antifa jundu ekta domestic terrorist organization ase idu officially alan kurishe. Press Secretary Caroline Leavitt pra koishe ki President Trump the designation formalize kurubole executive order sign kurishe. Antifa to ekta violent radical left terrorist organization ase jundu nimide President Trump the domestic terrorist group hisabte executive order designating joldi sign kurubo. Leavitt pra ICE facilities upar hamla, police officers upar assaults, pro-life centers te fire bombings ke milaikina violent hadsa ke side kurishe. Taibra koishe ki White House to Antifa laga funding networks te chanbin kuribo. Order the domestic political movement la first federal terror designation ke mark kuri kushe. Is going to be designated a domestic terrorist organization. The President intends to sign that executive order very soon as it's drafted, as soon as today, later this afternoon. And this is something the President campaigned on because we have seen
a rise in violence perpetuated by Antifa radical people across this country who subscribe to this group. And unfortunately, it's gone widely uncovered by many in the legacy media. It also went completely ignored by the previous administration, not anymore. Not only, as you mentioned, were the bullet casings subscribed with Antifa mottos, if you will, in the heinous assassination of Charlie, but there have also been more examples than I could read off for you here in this briefing room today of violence from Antifa. I will just read a few. In July 2025, several members of an Antifa cell ambushed and opened fire on officers at an ICE facility in Alvarado, Texas, shooting one officer in the neck. Also in July 2025, 3 Antifa members were charged with assaulting a police officer during a violent riot outside an ICE facility in Portland, which for weeks prior had been under siege from the local Antifa terror cell. In February 2024, a transgender Antifa terrorist detonated an explosive device outside of the office of the Republican Attorney General of Alabama. In July 2023, Antifa members linked to abortionist group Jane's Revenge firebombed pro-life facilities and vandalized churches. In January 2022, a suspected Antifa member was arrested for bringing a pipe bomb to a pro-Trump event. In January 2021, an Antifa supporter threatened to shoot police officers and Trump supporters outside of the Florida State Capitol building. Again, I could continue to list many more examples for those in the room who don't believe this is a serious threat to American safety and our national security, but this administration knows that it is. That's why the president will be signing this order. And we will also be, most importantly, looking at who is funding Antifa and who is funding these other violent left-wing groups that we've seen perpetuate so much crime and mayhem across our country. Antifa is going to be designated a domestic terrorist organization. The president intends to sign that executive order. India Monday SAFF U17 championship match de Pakistan ke 3-2 goal ba haration. Duida team bi semi-finals nimide qualify huise hulibe Pakistan player Mohammad Abdullah la celebration nimide game to notable huise. 43rd minute penalty score kurina tarba India ke mock kurise hulibe India ro pichire match jitise. India la goals to Dalal Mohan Gangte Gunlaiba aro Rahan Ahmad ba score kurise. Pakistan la Abdullah bra 43 minutes aro Hamza Yasir bra 70 minutes se duida goal score kurise hulibe India ro game control de rakigina match jitise. Abdullah la celebration the Pakistan cricketers by Asia Cup de India khilaf similar provocative gestures banaigina ek din pichire huise. It's an imite mani war news updates by Tegule Saitigui Nltv.